Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Cúkuriya, alhamdulillah. Ó Rohingya zati bái ain. Eçé bout dhoilla mocuwara há soler. Solileyó bái ain ehón no háçibo. Age foila lomboror mazé ze honó keda dóro mujahidinor dormiyanot duniyabi lo kanun hondilla yián saiba. Baade uggwá musolman hísabe híte hon nuare na, neki dóro ki Kuranore study goríyare íba loi soler, íba saiba. Ar zibá óibo goi Bangladecor ók goi, cúñço manúic ók, dhoóñr manúic ók, ítara saiba de, íte ki torika loi soler diya, íba saiba, ki kanuni, ziyán niki ekkán lo kanun asé, híyan loi soler de óite gile, íte bútotti no fangoriyare zodi se musolman hásiyote kessú gora forede óite gile, héndilla gori fare de. Zodi se kanune hoódde híkka zaiyare soledde óite gile, tuáñra buzí zaigói. Aijja ho bosóror hotá iín hoóidde. Lekin ítara honó ki tuáñrar alol elan zubini Arkan honódin loi no, honódin. Kiyólla íba lo kanun loi sole de étolla ba. Tana buzó? Hé hísabe hoóidde Rohingya zati bái ain beggúnor uore hók boni giyé goi. Eçé honó zedin lóti niki dóro onora nam dóri no hoileyó no buzóra. Zedin lóti niki uggwá plan goríyare, plan hoóde híba de asé, siyasot plan hín misá hotá. Híba loiyaré zedin niki fura Rohingyar neta hoóde híbare endilla goijjé, yían tolite buzó. Yían tolite buzó, ar héçe lo kanun hoóde híbaye, zibá niki uggwá party buli hoó, íinoré hóraf buzí félai. Hotá gom gorí kéyal goijjó. Kiyólla íba de asé musolman de hétolla. Buijjó niya? Tóile héçe tuáñra e Rohingyar bútore zodi 360 party táileyó, lo kanun ekkán zane de. Ibá Rohingya hén loiyaré nam fuitte, Rohingyar bútore mujahidin íba asé, íba Kuranot asé, lekin kanune duñradde híbare. Moge duñradde yó, Rohingyar fuain baijja baijja mari féler, hín tuáñrare maredde no. Zeén niki tuáñrattí héndilla Kurani ain loiyaré zibá niki uggwá cis uçáte táibo, híbare hótom gorí di. Tá buijjó niya? Étolla tuáñra honó kiyé e fat o fat hín no kuwalaiyó, aijja hodún iye aziya tokriban 9 bosór soler. Lekin hotá hín de asé tuáñra no fúno. Ki goró de? Kessú lo kanunor híkka táko, ar kessú híkka táko, héngori héngori zar bái uore te céc gorí felor. Étolla hoóidde bab bái ókkol, onora tani tuni loiba, buzíyaré tuáñr uore Kurane foros goijjé de jinis yíanoré dóriba. Dóri yián loi bái táiba. Híanor mazé zodi Kurane ziyánot hoiyé híanor mazé zodi tuáñra gour fikir diyaré morilé cóhid óiyum de, jonnot loiyum de, yíanor mazé aiyó beggín, beggín. Ofati, ofati goríba, zar e fatire uti hálak goríbo, híte ítare hálak goríbo, héndilla mazé asé, hálak ódde manúic ín honnín, yían saiba. Ar ek báiyor uore añára tó engorí endilla gorír. Ezzonore ezzon nizor monmani deháir, nizor ekkán kabiliyoti deháir. Jiníccán zaiyaré hoçé foribó de, yían kiyal goríba. Toi baade Arkanor zobinor bútore asé de ehón Rohingya zatir fuain. Aijja maribó de yó mara híba, honókiyóre basai no rakíbo. Sóore ar dóre basóiya honnúa? Allah. E Allaye basailé basón, noóile tuáñra ze duggún tabbe hoilé hoó, gom kuwalailé kuwalo, hámbara kuwalailé kuwalo, thaim loiyaré ei moloi mosútok osubida nái. Tóile ítar uore yó ek din ne ek din thaim loiyaré ódode céc gorí dibo. Tóile ín kanun ane de. Etolla hoiddé báiyain, buzíbar kucíc goró, onorá beggúne híkka báfiba buliyaré acá ummid gorír. Kiyólla, añára óilam de gura manúic. Hotá no buzó, ín dhaidor zetará niki ham híyanor uore asé, hítara abas ín no kúlibo, abas ín no dibo. Mori zai faribá de házar házar. Kiyólla? Ítalla híba cúndor no. Ítalla, ítalla buijjó né? Buzó báiyain, Allattú dua goró beggúne cúppe sáti. Cúppe sáti. Ze deccánor mazé ehón niki roiyó, ze ze decót roiyó riya, íba ókana musolman dec, cúkuriya, alhamdulillah. Lekin fikir zikir honnán táa foribó de, yíanoré apnaiyaré nizoré nize endilla Kuranore mano de báiyain, onorá ebbáile ebbái ekká gorí thokkor háile duan yíanoré no loibá. Ekká gorí bec kom óileyo híyan no loibá. Añáttu ekká gorí bec kom óiye de, lekin ar ekzonolla beci dhoóñr ói zagói, bec kom. Etolla hoiddé báiyain, ó zati báiyain, Arkanor zobinor bútore accíla de báiyain, beggúne sócoro fak goró, demakore fak goró. Eçé leza óiti, keza óiti, eçé za asé, ín tuáñra hoó zar. Ar oinno báiyain de hoódde héndilla asé, onora sóci bála solibá buliyaré acá ummid gorír.